été cité en exemple pendant deux décennies, ad ken-yehdu Rebbi. Tura nuɣal, win d-yusan ad ikkes fell-aneɣ sser, win d-yusan ad aɣ-isebbel, win d-yusan, abuha-ines, mačči d uxeṣṣar-agi. Ya xuya, win izemren ad iruḥ. Ma tesɛam wigad ara yekkaten deg yergazen, kkaten deg warraw n tfamilt. Nniɣ-t-id llina. Ur aɣ-yenfiɛ ma nehder, ur aɣ-yenfiɛ ma nessusem. Akken nexdem d axeṣṣar. Akken nexdem d axeṣṣar. Nekk ruḥeɣ ɣer lǧanaza n lprésident Ḥennac, ad t-irḥem Rebbi, ad t-ig Rebbi n at lǧennet. Nnan-ak atan usan-d les hypocrites. Umbeɛd mi ur iruḥ ara lprésident, acuɣer ur d-iruḥ ara lprésident, d acu tebɣam? Qu'est-ce que vous voulez? Parce que ad tḥewwisem ccwal, ad tḥewwisem ayen, nekkini ruḥeɣ ar lǧanaza n lprésident Ḥennac, ad t-irḥem Rebbi, parce que c'est mon ancien coéquipier. Tḥebb ula tekreh. Ḥebb ula tekreh. Ad ruḥeɣ, yerna ad beddeɣ dinna, dir ma fak. Acu ara d-inin, acu ara xedmeɣ? D aqrur n 20 sna ad iyi-d-inin ma ad ruḥeɣ neɣ ur ttruḥuɣ ara. C'est mon devoir, c'est mon devoir. Il est président de la JSK, c'est mon devoir de partir. Et c'est mon ancien coéquipier. Akken yebɣu yili lḥal. U yernu xir ad nemsexṣar gar-aneɣ, wala xir ad yi-d-yessexṣar netta, sexṣareɣ nekkini, wala sexṣaren lberrani. Tebɣam taqbaylit? Akka tessnem kunwi taqbaylit?